بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده بفلولا نين على تولا ميا لونكو أتلمو نيما لا منسوتي أكنيما دافع البيمة أكنيما للإيمان يامول ما أتلمو الدنيا للآخرة نيمو تيوتي badan la kiso ni nemo wala la kilari ya mobai Muhammad ani Muhammad dunkelu ani momo ya Muhammad la silo noma aninki ala teri nyimalu minuta dending jul bambandi wala asimu mebe dundi ati ala ataman satallala nemo kon badingolo ning albina kachala nyiminiti dantamullah nyiminiti dantamulu kono na dino sambanyato ning albina kachala mi alonko abekela mo fulo ning alitema kachalati kachala mi alonko abelorim fenne kam man satalla fango jato e minki ala kere fengoti adama dingo jato kono kilani mayo adam ay wo fi kere fengo nyin chodi ako ala wa anna fil jasad mudghah ako wallahi ngankal ala lamna subukun turindin kilin nebe jato kono idha saluhat niyata la subukun turindin beteyata saluhal jasadu kulluhu balayatu mumebe sebeteya wa idha fasadat nu subukun turindin fanantinyata fasadal jasadu kulluhu jato mumebe lekatinya abako nyinin karla ya nyininka mina moti ako ala wahiyal qalb wosubu kunturindingo wolomu sondomot badingolu adama dingolu muslimolu kelu nim musolu nin dindingolu ye fayro ke sondomola mbe dolle la manke beti muslimo dolu kelu to anim musolu anin dindingolu ye fayro ke dola min seke nin aya sabatindinu jato mumebe bitarala beteyarne ye fayro ke sondomo la tumominna inyanta ka bara sondomo ye min yitandila ala tallala kuoto anin ala chodiri nyima min ayori ay tandi sondomo ye min beteyandi min yitanna ko wolam ku nyimati inyanta lola no kanne e ajibe isaje wotumo la toro min nyanta na la adama dingo kam mi alon ka ma sondomo tamandi o toro bina lale kanne andi kanyim fa misali ngo kono ko adama dingo ala e sondomo di alale niya tara ma sondomo tamandi aka sufolle tamandi abulolu na singolu aka wolle tamandi din krado sondomo nyanda tamala dami andun ala ko e sondomo tamandi dami bulolu ni singolu ay wolda handi tamolale ay wolda handi mamma wadale wo batine la sondomo la do kuwa batara nyin do be ten kondin wolta batala bar ne sondomo fay e katara lori mina kan wolom bulol nin singolu koro be taralale woto nga korosiro ken no bang nsondomo lu alifalu wala mumfalu nimbalu marallalu kabila tiolu su tiolu banku tiolu ngajibe bamfo yesondomo tamandile bafo idolu mbe dole lade iman sondomo tamandi tumo minna ni alqur'anu jibe alqur'anu e la dantangi tandi alqur'an jato kon la ayayi tandi nyanyi mala andun alawo tandi wala kanyi fo ita adama dinwe ko idala manso abe koroso kanne andun abe amalla fina dun ku kono min seke ku kole moti ay sondomo dila anata dandalaro laka nilla la ibe mo dandalaro leti woto ninga jibe nilla ke bali ya soto jele kelu nim musolu nilla dindingol ya soto jele kelu nim musolu nilla sutiol ya soto jele nyilla sate tiyoli ya so ye alikalolu nyilla banku tiyoli ya so to gele nyimmu mebe tu niya taranu yela nyilla ta otumola ibagela toro mimbe kan ati sotola ala ko folo ke bali minnu kata marallaliti
nafulo be bulu dimbaya be bulu suo be bulu sate be bulu banko be bulu itam molati mi ya lon ko woto inyantale yenyin suo kanta ila korda kono ya kanta korda kana konko korda kana tora soto korda kana balu tilimbali ya kono wo batin na dindingol minnu be bulu suo kono musol min be bulu suo kono ite muso fanan ke min be bulu suo kono anin dindingolu imume be saje konna alifa ay maral nyasa hayari wala nin tumomin na dindingol yaje ko wululalu yetan kandi nin duniya yan kankato lale nin tumomin na ke yaje ko na muso ayentan kandi duniya yan kankato lale mbika nyati limusu kotenna nin muso yaje ko nke yentan kandi duniya yan kankato lale mbika nyati linke kotenna wote salon ko wo molu ibetarala balule kono baluwo mi yalon ko abe beteyare nin tumo min na kabilatiyo fana yaje ko duno min lata kan ala kabilo kono abadiyo kan anyama ay molu min numara wo kabilo kono wo molu be bagela ko tonya na kabilatiyo abe mararin nali marani nyasa hayari wala odo tenko be kala saate tole nin tumo min na bankutiyo ayaje ko ngam molu min numara wo molu hako min be bulu ni tema ngamu me be kantal yembula min na mbelorin amu me be kanamba ke kan ko nyanta kala nyamin wote salon ko banko nyin dingolu e bebe taral tenkonding ila marar la kotole kon ninga misali ngota nyin din karato Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu ay mararo kele atilinta atenkunta tumo min na la mararo birin afolo kata fo lungo min ne ba fala aya kato mumebe kele puru kaitandi molla ko atemanke alati atetante moluti alata moluti woto ale min fo abe balul abe kitile walla aya kele hanifo abuka sila mola miya lonko isa mira ko abina falale mola miya lonko asa kuma jawo foaye mola miya lonko asa batandi ala fengo kon bari aya kata fenko mo banko mume be momin be abe mararin ala aya mume be hako kanta kadi tonya ni be mararin molla mo wuli kili mo wuli fula kata min siyata woti abe kole ala le ye wala hako di ila bari ikela kato kele wo molu ila sulo mumin titela karola yelo woto misalin fe nyaton ko te dos kino tala ayna dila aya tabi ay dosata ya bula kono aya dida kono ina do mina foko ala nyaton kaya beteyatal bari itabe kino tala dami iba sol dami ning wo silo soniyate doron woto mola wote ba fola en kalamtal Umar ibn Khattab ay wo sifa de ke hanifo aka fonti le Kenya wo Kenya diata ay folundo afunta tata belari banta abe fongondo la koy ka fonya min doron ali yaro na mine kala kullara mati ay bere kutukutu bata ayela ay bere kutukutu le kala kullara mati ali yaro na yibiti mine la wola dulato ay banko le fene wala mallara mati ay bere kutukutu kala kullara mati anata murun ay bitiran min babu wala mi ikafoko ay sango leta ay akala bitiran wala han bitiran fam man tan lare ngaka ado nyama moli atare yemini yalon ko wala nata hadiya beto sambanan kaboyla mansake bulu kana muslim wala mansaya itoli amira ko muslim wali mansale soto ko itolla mansaya be nyami kabirin tumomi ne nate Umar taralare wo nyama ya Umar tek wala nyame kay ko hey itami yalon ko belare banko to dukare ma ko be yem futandi alla mansake kan ate Umar wuli ta wala nyama ay kenken anita ta nyola han be futata ala mansaya dulot ala mararo dulato kabira futata mararo dulato adu nganyillon Umar jikoto nganyillon Umar jikoto nin abe kiti la muslim wala kola aka muslim wala fenoleta ne sidifano di ala nyanta min dunna nin abe kiti la muslim wali nin wo kiti wato sita abe o sidifano le tala aynadu kandio mi alon ko aka mala nin tumo min nasuto kiti on dunta nin molu tema yanda kiti la moli kuwo kula mola sula dentala mi alon ko mo be talo moti aka banko la kandio le mala
e kanyim foko kandi malo nyinto lundo mona ta ya haji dolla ay banko fa wala kandiyo mala suto kabirin wo hajo tambita doron wo be shiringa be kacala Umar wolita kandiyo nyimfa ay kandido mal o ka ikay kandiyo fa da kay ko haniko ina ta hajo min o banko be la ko dinga banko la kandiyo mal sira inimbe kacala o mun damma tema ko ti woton sim fan sun kandiyo ta ngana mala Umar kabirin tumo min na anin yin kel dunta ka kay pare anata wonna da ko yara fanyin no muslimu lan ya ton koti woya tinna woto ni atara misalin fe ko mo e hakilo tu ila mara dinkira to e kata nyaton ko le tuo e mbe min na banko nyaton ko le tuo e kata alkalo le tuo e kata sutio le tuo e kata kordatio le tuo e kata singritio le tuo mo ni mara ro ke le dinkira to nyanta mara nyamin wote salon ko tenku mo binana bari man sata la follow min ayay tandina alqur'ano kono ay min fa ko ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك هيت آدم ديمو كان يبلو تايادن إكاموتو أبي منا ولم ينتي كان بلان كما كويرو دي دونو ميا لونكو علي ولا ليكا إديمو ميا لونكو يا ولو جانيكا ولو على كويلكو كوكيلا نيما يتنديلا نيامي نيسا مسولا نيويانو فتو ni sa dimba ya to botono futu ni ta wono la sumo muta woto ni tumo min na ya muso futu ya lonne ko walla hani malum bari son tan innal ko ale minfo inyen takawo kel ya kawo imakawo bar wala min tibe muso la nyoya la nole andum dingo mim na taje iba to botola nole inyen ta nyillon na ay tarasabatiri kun kono jannin tumo min ne be futula waya tina woto ite min fututa keni muso mumebe alibe nyilon ko mansata la ko nin alse futuono ali futuba nin alte futuono also mota ko kila nyima ya itandi nyami woto ni na ta sila yey mararo ke nyindimba yalla ala ko heyite maralla la follow min foyjam la taj'al yadaka maghlulatan ila unukik la taj'al kana kerike la taj'al yadaka كان يبلو تا مغلولة ياكل من ياكدن إلى أنك كتي كاملا ولم ينتي كان بلان كديرو كفن إنينتا من ديلا إلا سنكروتو أديكو إنينتا ديلا نيامي إمو كيتو والي ممسوتي أندي كان بلان فنان يما كويرو دي يلا دوكو دي ساتيتيو دوكو من ديلا إكانا بلان على مومي كتبانكو تيو دوكو من ديلا ياكي ولا تبسطها كل البسط بركان يبلو فرنتا يا يلا مومي نيبا ديرو كلا ديرو كينيا لا من يانتا إكانا بي دي فو يسي نيبا ديرو كلا كيو نياما ولا ناكافوي كو كانا بلان كديرو كبركانا مبلو فرن مومي بي يلي كنسان يسي madama ale marandi kulla ay hakilo le dila o hakilo ite min maralla ngendo hakilo tamandi lale ite ya lonne ko inin ala tema banko bika kodi foro falin sango bika sano jolom mokan mo la fita balu wala woto sango kamin jolom banko kana falin ibe wosilo no mala wotu mola isna balu so to min be soneyare sango kamine jolom وانزلنا من السماء ماء انت الانك جيو لجندك بسانتو وجيو نينا جيتا بانكو كان على كمين وترى الارض ليس بانكو جهامدة بفارين ننتمو من سانجو جيتا كان اهتزت بانكو سمما وربط اسفونو اسنا فلندلو كمن كل زوج بهيج فلن فين يما مميبلا وتو نين علي وولندي اتنين تمين كلا haraje itami mu marallati abbola dinkra min to bitala jeli to pour ko haraje sambana andum ila marar molu fanan iba itandile la ko wala nyanta kake barnin to momin na ima itandile marar molu la ko haraje ka bo nyin dinkra la to andu nyim marar molu ibele jikobe lori tele kam man satalla ko la barin sa for ko la jikobe lori tele kan ala kuti bawo ala ko ali akonyadi wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna
wulu o ketamiye wo musol la feto anina haraje wo belarin wala kam ita min mufati ala ko ay musol la haraje di itella amantara te bulu kote ate min ba bulu wolum ay haraje sababu do dila baraje fam ay wotu fam le bulu wote ta yo do ko nyinka ke pour ina ile fam mara ina ile dimbaya marano ni a filije doron abe kole ko ye bulo bele yele few ibe sirin iman son fenna mi yalon ko aseda handi kon ka fo mi ko al batalatul muqanna'a wala mu fuariya mi yalon ko ye maskoleta ye nyaale biti ko mi fuaro leti sababu min se fuariya bondi kan ale woyta ni le ko hani to wokela sababu min satin ne yefan sutura ale woyta ni le ko hani to wokela wotete min be buri be fuariya min kono wo mu fuariya leti mi yalon ko muqanna'a ifan ale fen ko le nyaat woto alako heyite mararla heyite dirila la taj'al yadaka maghlula kane bulota ka siti ila unuke ke kate kamoto wala mindi kana balan kadiro ke ko nyanta kala nyame wala tabsituha bari kane bulo fanam mumebe yele kullal basd yele ro mumebe la ye fataqud wabatina ibe silale maluman mahsura ido ya muma ejekela teru nakaf nyoma kelin mbaya ka chala lundo bakau akonye ko yenna kurango le kuntu nka ko mina ne yela kurango kuntu akonye mambilo le jo enko bar ni mambilo jo nyanda kurango kuntu lalde bawo kurango wo kana pour ena jo le pour aita ni ta majo do fana majo o te salon ko kurango nyimbe kuntu lalde ngo bar mina atinna ila shuo ko jam fadi lampu jelle biya abe konto kanya ay bundo kyodi nya ko mu luntam bungolete nko luntam bungo ni luntam onati ya kurango jole ba ko nya hani ngo adun kuran kamala jela ko ha ngo sila ya mira kuran o min kamala luntam ona bungo ni jamala ba jola ko ala ngo mina na dun sila kuran kuntu ala man na fen ko dila bilo dile na e ko do dile na jo man satallahi min foya moy bang ila na fulo to ay hakole fo nyanda kamin bondije andunga nyinne foy fanan koy kane bulo de ngi kamo de kana mu mebe isinasi ido ya moma isatara maluring isatara jiklatering fente tarlebul ngai wala ketela andun quran tiyo foy wala quran jo ka tu duwa bika wala quran samba ka fonga ala masayo ta pour quran na mala wo buka wo samba quran mu feneti mi ya lonko dia kuya karasino nyanda kale wala isaso nyanda kale masingo kono masingo nyinna tama masingo nyanda sannale gino nyanda sannale ko nyanda ka do ku la nyanda jolale banko dum bika sani falin sanjo bika fenke gindi woto abeko ala kamin foye ita marala ita sutiyo ita banku tiyo kane bulo mumebe yele bar kane bulo mumebe fanam mota ni wo kata doron ibe silale idoya moma ejila tero ila mo ya mille ite kan ite maralla kan yindin kirato ako inna rabbaka isa lonko imari de yabsutu rizqa liman yasha aka harage yiriwa mole min diatai harage ba tele bulu ite mu atele tati suti o bankuti o mo kunkilin o kewo muso alimu mebe mu alatati ate alata mu harajeti akasiyandi mole min diatai wa yaqdir akadolu talfanan kanyandi ate ala ay talaro kay nanyam dolu bige harje jamadila dolu bige ay wo harjelu kanyandi harje nyanta nyini la bara nyino koto man kay ndiko itamin be harje ni itale harje nyanta warala mon me harje warando nin adoyando wo bate ala le bulu itamin musutioti itamu bankutioti itamu satetioti alonko ale nyinne itandi kabirin tumo min na nyi itandi nyinno mu la foloti wala taj'al yadak anyi itandi sutiolla ay itandi bankutiolla ay itandi marallalla ay itandi adama dingola kili wo kili bedami anata muruntun kun ay la fulan jang sambana nyilla min anata sambana wobe sutiolle ye ani dingol sutiolu ani dingol amantara mo nin amanke sutiolati ani dingol
haraje ala ya itandi anyanta kola dame itanyante dingo kulula anawo haraje bodulalo inyante dingo topotola ana silo je silo mi musila sahayare ngote bar nin dingo ya topoto ima topoto nyin kama na fahamuro ke balu wala andun dindingo nyanta karanna la na fa sambano koite fa sambano nyame ni atare fa sambano yawo dindingo to ali halo nyama tumomin na ite fa jato ife ikortale katiman silo no ma silo mi yalonko isa buntun tarandino ifa moye nin tumomin ne korta andila banko kay ba banko min kan jama ba ke woluman tarako banku ko tangol be nyamin nimmo ke ba yata iman tara do kula inene bi ke pension ita ka tara wala nyama isa tara yayi ngole ma le be kala nyami woya tinna kabirin tumomin na adama dingo sula ta puru ana balu nyala mi yalon ko do biye wo man ke balu nyanyi mati balate fe wala balu nyanyi mati al anata folo akamene ke al ya dandala yako wala taqtulu al tulbal nimfal wala taqtulu alikana faroke wala taqtulu awladakum alikana lidingo lufa alqur'anu tilinta bake ay foro nole mbaka fonu badal kwano gindila wala foro dalati jang ako wala taqtulu awladakum alikana lidingo lufa alikana lidingo lufa alikana lidingo lufa mun kamma khashyata imlaq fuariya sila mukammala ala fonye bang wululalu nyilla min ala yafajan wala taqtulu alikana faroke awladakum aldingulla khashyata imlaqin fuariya sabo kammala ala fonye bang fo wululale nyinkumo moylaba wala taqtulu awladakum alikana lidingol fa khashyata imlaq fuariya sila mukammala ndingolu nke ifa fuariya silan kammala na alifa je lorin aba fala dingoli ko adin kelu ibe sirin be domoro kola akoy alfala albe sirin jangal fulangol hayne katay yiro alifunti aliyata nin alimam fa alsan nafa sayadum bi ala bulu alifunti aliyata wodi wo alfa nyin anin asifalu ibe dingol fa kanne fuariya silango kammala iga foy dinkele ko alfulamul hayne tata alita nin alimam fa alsentol nafa wodi dingol nyanta mine kelay nun akarandi aktopoto akunindi asidifana ajato isaha nin abina kemo yala asalon ko afana nyanta kawaleke bari ta ba hani tayeta fa ba kono ni man fa ba kono ibe tala din kraminto ibe kairo so do isentol balundo wo kairo kon woto itamiye ila korda wafu itamiye la nafulo chika ya di dindin wala mafo ke ba de bar dindin mi yanon ka be dindi yaren abe karamo tumoto abe kuluro tumoto ya nyindundi akun kono kota ni fata fanan al sayabe dawda mobe dawda ibe fala ala min lagin wala bar ni man fa iben tol balun lanol woto ite ke dingo ki pour ayta ay fale andu miye bula mu mebela khashiyatu imlaq fuariya sila mukammal waya tinna woto nyilla do min belorin wo belorin wulula le mune ya tinna ise dinke ta ya bondi bulika ita ni man fa ise balundi na fata le ta salamun ko bale fengo gale alqur'an karnal kiliya karan andun ita fa mo jato le afa ita fa ke sababo di pour ka fa nin nata ngin din kirato hani bi do bi je alfami ya dinke ki mo se wala langiro do man din no moti hani ya ta do fa manyan kala langiro muta bat alfami ya lonko aya dimmuso bula ita kata fengino la adimmuso alilla mo janna kende kede idimmuso muso ya bule ka ita dunia ita ibate ita nin afata wala nin abaluta asina ite mari balundi abita dame musolo mnyinti
musolom nyinti dim muso ya bondi kayta dim muso men dingo funti eta nyini rola ni ya soto sinante balundi ya mire ke dim muso ki minek buntole mune ila la foti dunia kono hani foy wulu dim muso ikabula eta sako ni dim muso nyaati ni dinkra mi alonko bu nyaate mo fingo ye woto dinkra mi alonko muso buka soto je dinkra mi alonko muso bebe fani ba ko ibe muraring kuriya sifa mu mebe se keno jele kelu ni dingol ki woli wo dinkral to ye dim muso ye salonko mo kamin nyini muso bale ba nyile dim muso balale andita dim muso ite mo fingo ni atare ya ki arabo le ya woli e mutako jom muso le nate kan andung alla mo dolu e hani la dina tiyo dolu walla tagina ko jom muso isa la nyoya nole kenya mume be nyam jom muso isa la nyoya nole kenya mume be nyam itele tamuati nkandim muso ta ke ki yeta arab jamano lukan ye futaje ko nyaka minje yeta ye wafu nyoya anun moye momin sanitalo muwoti alkal dim muso bole kata ikoy kata fengin pour kartol balundi jamala nene wo dandi aliye ala ko wala taqtulu altululu lalu alikana faruk auladakum aldin la khashyata imlaqo fuwariya silango kammala musu jamale be bola misalin ve fata fillah yeta arabol min yanan koy bika musoje ya yeta wo arabol ya yesoron ala bungo kono musumen dingo dia kuya kelu bela njoya lale ite kamu cikala no mumeke wo keli nyato wo keli foye la nyoya katu fenne be adama dingo konomi ka fay ko al ghariza al jinsiyya moye fenne suga dato kono abe ko domoro be nyami ni kino je kala fi alale nimmin do be la ni jiyo je kala fi le kamin andun ko busayriya fo nyamin niyo abe kolo ko be yan konkoringo nin tumo min na dunta wal kono ganni koy balon la kana domoro ko ye nyamobe ni nyaare nga kabibulle de nim momi yalon ka nyaabe ka musoje idi muso akoy namba tala do ko la yaki ayta nin afudata ya nin abe sirin anyabala ajita la nyoya la kato abe kolo ko konkoto e kinoje abala nyoya la le ninga manson ala nyoya la wodin ni fo ya lon ko wodin krato kuta bulije atabango sambala no musolom dia ko ya bala nyoya la le ni wodin wol bo mo bulmi ya sambaye dimmen dingol ibala nyoya la le andun junube tema itol fe junube tema ka nyimi la jom musolet ila fali musolom ila seleno akan wato diate woto mani atinna ala koy ko wala taqtulu awladakum alikana lidingol fa khashiyata imlakin fuwariya silano kamala ite fuwariya silano kamala ike dingo ki idim muso ikabule ka faita yela korda be wafu yela fengol mume be wafu yela sanin dingol mimbe buliye be wafu idim muso ikaita ita na fulongin aita na fulongin muntole na fulo jamale bo bondila no musolu kono arabu jamano kan ibe na fulo bondila no je nyaadi le niya tare nin kelle bikela kelle bela nyoyale be do kunla do ko min diate wala ni min kanate kono abuga kuntin la mo foka murun ayadono woto alkana alidingolu fa alako wala taqtulu awladakum hey altol wululalu alkana alidingolu fa khashyata imlaq fuwariya silango kamala nyimmu la fulan jawlati alay milla ayadlandi wulula leka woto momi mu alanya silan nati ala koy kane dingo fa fuwari ya silan kamala ni te koy dimmuso ko tayata fennyino le sila sambalante wodi muso fole kale ko tay kana futu ta momo lafte la nyoya la ela nyoya pulinin kodo sinankan katu mote be tara dunia ko ne tara sabatirin ya mai ko dimmusu kari wo ho sultale abota nyin din kra kara tada pour nyin kamma ay jung arab jamano ka ya mira ko wo be siringo arab jamano min kan abe kala musolati mi yanon ko aba famu bulle
aman tara fa bulde abe min nubul wal sala nyoyanu nyaaw nya diate diamo fa motiye andi be wala be sabatirin abe lorin wala nyama woto ninti mo min ne o ko wote tala limane ale inin imari tema nyinna mu la fulan jangoti man satallaye min landi wulula luye sila woto ngatannu na nyim program na la ko tango kan man satallaye min fo mina jibela be kelenga min be ala dan la wala se ning alimu me be manta be nga fahamuro keno na indino ta nga di ko anyanta di la nyamin nkana dino ta kam ke joran ti joran mi yaron kon se dolu fa ko don to la balu kan no kada doron nimma sibe bale be balu kan duniya kono adu nimin balu ta masibo ko ne fata kan ha do yebe wulla wala kono ala baraka bakal badi masidi ali jan bal kon tonna wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh